después de unos buenos kilómetros, ya a puertas de Pueblo Rico, siendo las 6 de la tarde. Y en serio, o sea, nos hizo un día súper soleado. Ni siquiera ha bajado el sol, pero ya casi. Me quiero bañar. Si pudiera elegir hacer algo en este momento sería bañarme.